Dr. Donald Mogoi, waziri ya afya se kaunti yetu ya Nyamira. Kuinform abantu baitu wa Nyamira nga mutienyi omutang'ani gose January tukabwate free surgical camp ase nyagitari yetu ya Nyamira County Referral Hospital. Abu tukabwate abanyagitari baitu ba Nyamira County Referral bagokonyana n'abanyagitari bakuru America bokorera abantu operations chinde chionse kiri kitekero okoru asama tukatano kuchaka tarehe 11 mpaka tarehe 16 cy'umutinyi wa January. Igono ko imisa abantu baito bari baburu arete barasi nyomba batebumba tekero ko barwa gose babwato bobimbe bonde bwensi abagaka bari babwate emechandaso okogende cyo ya mache abantu abana bari babwate emechandende onsi ase etegeta operation bachiche babe screened egere umutinyo y'umutang'ani guchaka tarehe 11 mpaka tarehe 16 abanyagitari abaitu bagoche kuru America na abandi bari iga banyare gokonyana basort issues ekibabwate cyo kubaba ara inabwata sera operation sichi chigo jokorwa sebosa gwakana nkoyo screening imbosa ninjobe registered ninjobe obe kwase list ya bari bacha gukora operation iyo egere onyara ko bagokonyeka kulingana na partnership yaito ya Nyamira County Referral na organization iye kuru America. Registration ya okorwa sinye gitari chinde chionse cheito no gende sub county hospital ito nga Kerenyo, Nyamusi, Manga, Keroka, Kijauri, Nyangena na Esani na boko ba register ororo egere obe screened umayo chakore tugaiga lakini mona bange bali barangensa iga bachicha sinye gitari ito ya Nyamira County Referral. Ndengereti mwarore nga tuatara na gavana muruche no bali banyoreta accident igoro no bachite nyagitari yaito no togendere ko barwali nyagitari yaito ne function nyagitari yaito ne safi sana abanyaburu nyagitari baito mbale gasi na ande mbare committed kuhakikisha abantu baito ba Nyamira konyara bari udumeri ya hali ya juu na baganeti na kogendera guchumutu togendere ko improve nyagitari negende ko improve entora ikari asto kere koba lakini ntogende to improve akerekera askera lituko kuhakikisha alia amagania abantu ba Nyamira ase kulingana na afya yabo nyagitari yetu ni yare ko bagegwikira.